Hello everyone. Aji bi sob manu logote Isor morom laga salam janai di ase aro moi la notun channel te welcome kuri ase. Moi aji video ekta ania tu hoile moi 2 hapta para huni ahi ase. To moi tu dangor channel bi nohoi, moi la tu na YouTube bi iman dangor bi nohoi, etu karne moi tu nakobo eneka manu khan bishi koi ase, etu karne nakobo eneka bi bhabna kuri kena ahishe. 2 weeks para minor bacha ke 14 years logote assault kura nohoile rape kura etu la kotha huni huni kena aha tu bishi mon bikhai, etu karne moi nakobo na ki eneka bi bhabna kuri thakishe. Hoile bi ami la kotha ekta hoile bi important thakishe bole koi kena moi etu aji video ani ase. So morom para sob manu para skip na kuri kena sai dibi aro kunuba notun ase koile subscribe, like, share kuri dibi de koi kena apni khan logote bishi request kuri ase. Etu prithibi te ami khan manu thaka time te hoi, manu para hi galti kuribo na, khuri pathor nohoile janwar para galti kuribole nohoi, hoile bi manu khan para hi galti tu kuribole ase. Etu khan sob tu maaf kura bachi kuribo lage, hoile bi aji la happen kura, this time happen kura laga tu bishi extreme nishina bhabna kuri ase na. Manu khan sob manu para nijor nijor laga channel te ki ki koi ase, hoile bi moi etu khan huni huni aha time te moi la mon aram napa aro moi la mon shanti napa ekta moi mon nabongja ekta eneka moi feel kuri ase. Etu karne hi moi bi ekta kotha kobole bishi mon jai. Ami khan laga atma para na nijor mon te kiba kobole mon thaka tu important hobo na ki eneka bhabna kuri na moi bishi bar many times ami bhabna kuri kuri kena hi etiya hi koi ase de, guys. So Wodimen aro Tsükti Mongba etu duijun para ki kam kurishe aro kinika manu la bacha ke iman torture kuri kena rape kurishe, etu bi ek din nohoi, ek bar nohoi na, multiple times tai ke rape kurishe koa tu 1 year para, 1 sal opor para ena kam kuri aha tu din te kiman bar, hapta te kiman bar, mohina te kiman bar tai ke iman torture kuri kena thakibo. Kiman mon dukh. Etu chotu bacha eku najane. Bhabna kuri sabi toh Naga manu khan. Aro why ami khan Eastern manu khan logote na bishi hisab nakura bishi dikhi ase de. Bishi Eastern Naga manu logote bishi look kuri ase etu tu. Ami khan Eastern maiki khan bacha khan tu kuta kauri nishina dikhi ase na ki ho? Etu sob manu logote koa nohoi de, hoile bi etu ronda na duijun etu logote koi ase. Aro kun khan laga mon te bia bhabna kuri kena thaki ase, etu khan logote koi ase de. Ami khan Eastern manu ke tu bishi kuta kauri nishina dikhi ase na ki ho? Janwar nishina dikhi ase. Janwar khan ke bi manu na malik para kote para ani kena rakhibo, poisa para kini kena anile bi bishi morom kuri kena tai letera thakile bi etu ghosol kuri di kena na bishi bhal para tai ke sai toh. Hoile bi ami khan manu aro manu tu iman hisab nakura laga ena kuri thaka tu mon khushi pabo? Wodimen aro Tsükti Mongba duijun, duijun laga bacha, duijun laga didi nohoile bhuini logote manu khan eneka loi jai kena ghor te domestic helper nimite rakhi kena ena kuri thakishe koile duijun bi chupchap bohibo? Duijun bi mon aram pabo? No. Duijun bi bishi ghusa hobole ase, bishi hala kuribole ase. Ki jane, duijun tu kiba biya bi hoi kena bi thakibo pare. Hoile bi parents khan para hoile bi aro nijor manu khan para hoile bi bishi tolerance kuri ase de. Ami khan etu la jati, etu laga jati eku nakobi. As a Naga brothers and sisters khan, ami khan ek hi ase, ekta mon mili kena awaz uthibo. Hoi, Global Window te ami news te hunia time te manu nijor nijor laga alag alag kotha over ulai ase, ki ki ulai ase, etu khan control kuribi koishe. Ami bia kuri kena thakishe koile morom para maaf kuri dibi, hoile bi ami tu awareness nimite hi koi ase aro ami khan safety thakibo nimite hi koi ase. Poila ami khan choto time te hoile bi na, kunuba jaga te ama baba khan para kiba saman lobole nohoile eni rishtedar, relatives la ghor te na kiba kotha kobole importance nimite, poila tu phone enika facility thaka nai tu na, etu karne kiba ekta kotha kobole bi manu hi jai kena koi kena aro etu laga reply etu loi kena ahi thakishe. Ena bera time te bishi achanak kitiaba tu rati te na achanak para ghor te bhai nishina, nohoile didi nishina, kokai nishina, papa nishina, nohoile ama nishina enika bimar hoi kena thaka time te jaldi jai kena etu ke mati kena ahibi na, dangor baba ke nohoile choto ama ke eni kon logote enika mati kena ahibi, nohoile pharmacy te jai kena etu dawai anibi, enika pathai thaka time te moikhan bi bhoi ase. Bhoi ase toh, hoile bi ami khan upai nai, jai thakishe. Etu time te ami khan ekla thaka time te manu ke bhoi thaka nai. Saitan nohoile etu atma koi na, etu ami khan dikhi bi sa nai, hoile bi etu khan ke bhoi kuri thakishe. Aro enika ami khan birai thaka time te manu mota khan nohoile bi chokra enika birai thakishe koile, aya, mon shanti pai na, mon aram pai. Kile takhan bi birai ase, manu khan bi birai ase, ami khan olop etu relax hoi jai, bhoi kuri kena thaka bi bhoi nathaka hoi jai. Hoile bi ajikali ki ki hoishe, ki laga century ahishe, bishi danger. Nijor laga bosti te, nijor laga dorja osor te, nijor laga compound te, nijor laga ghor bhitor te bi iman dangerous ase koa. Iman bhoi ase. Manu ke bishi bhoi etia tu na. Saitan khan tu hisab nai, ami khan suku para nadikhe. Etu karne etia tu Saitan khan ke tu bhoi nai de. Hoile bi etia tu manu ke hi bhoi ase. Ami khan dada mati thaka, na uncle mati thaka, papa mati thaka, kun kun hoile bi etia tu takhan log kurishe koile ulta bhoi lage de. Kile mane ajikali hawa pani bishi patli hoi jaise toh. Etu karne na bishi bhoi ase de. Etu karne kun manu galti hoishe, etu khan ke tu thik para saza dibo lage. Ami khan para tai ke morai dibi, nohoile tai ke enika etu city tower osor te ki ki, etu tu ami khan tu nakobo. Hoile bi kanun te ki ase, lukai kena nohoi, hoile bi openly kanun te ki ase, etu tu thik kam kuribo lage, aro etu chokri ke tai ke etu justice dibo lage de. Police officers khan aro administration khan sob logote request kuri ase, etu chokri ke, etu choto bacha ke, 14 years old bacha ke justice dibi. Morom para tai ke etu ekbar hi nohoi toh, duibar hi nohoi toh na, ekbar etu assault kura tak bi, demolish kura tak bi jail khai ase, nohoile punishment khai ase koile, tai ke kiman bar, 1 year and above na, tai ke iman torture kuri kena ahishe. Etia tu dimag bi bia hoi thakibo tu tai. Kunuba para bhabibo tai tu, are polai jabo lage toh tate para, etu ghor para polai kena jabo lage toh, nohoile kunuba logote kobo lage toh na, sathi khan logot, nohoile bi teacher logote, osor manu logote, neighbors logote kobo lage toh, ena koi thakibo. Hoi, ami bi enika bhabishe, hoilebi kile tai koa nai, tai kile polabole para nai? Banduk loi kena na, gun loi kena tai ke threaten kura tu jane. Ami khan just imagination kuribi toh, Yate para polaishe koile tu murai dibo na. Nohole kunuba logot te koishe koile tumi ama baba, tumi khan khandan khan sob murai dibo. Enika threaten kuri kena thakibo toh. Etu karne hi tai bhabna kuri kena aro nijor baba ama khan, didi bhai khan, etu khan ke muraibo dibole mon nai. Tai bi muribole mon nai na. Aro banduk para mara tu ami khan kunuba nohoile tu sob manu para experience kuri sa nai toh. Kiman bikhai etu tu. Toh etu bhoi hoishe toh. Aro bacha laga dimag ase toh, chotu bacha laga dimag ase toh. Ki kuribole ase kuribi, ami etu nacharibo koina jai kena kobole tai ke himmat thaka nai. Tai ke iman banduk loi kena threaten kuri thakishe koile, ami khan dangor manu hoile bi, kunuba tu maiki khan tu mon bishi choto thake toh, etu khan para acha hoina etu bhoi para mani thakishe toh. Aro specially etu culprit laga ama na, tai tu aro bi etu chukri bacha logote pinpoint kuri thake. Tai la character bia thakishe na, tai ke characterless koi thakishe koi. Kinika ama ase na? Ajikali ama koa khan tu hoile bishi God fearing thake tu na, bishi Isor logote mani kena, bishi prarthana te takat thaka ama thake tu. Hoile bi etu ama tu kinika ama thakishe. Tai thik nathaka karne hi tai bacha bi enika ulaishe toh. Badmas na, manu laga bacha ke ani rakhi kena, manu kuta kauri khan ke bi iman morom kuri ase koi, aro tai tu manu laga bacha ase, itu tai ama baba alag ase, aro tai ama baba jinda ase koina tai la dimag te thaka nai. Para bi na dikhibo nishina. Tai iman itu bacha ke kiman torture kurishe. Aya, bishi mon bikhai de. Hoina, itu bacha osor te thakishe koile ami tai ke hug kuri kena na bishi morom kuri kena moi tai logote bishi bhal kotha koina tai ke bishi morom kuri kena moi tai ke samjhabo. Tai ke bishi kotha bhal bhal koi kena ami tai laga mon tu aram hobole dibo ena bishi bhabna ase hoile bi. Sathi khan, bishi bhal bhabna thakile bi na bishi dur ase. Ami thaka jaga para Dimapur punchibole 300 and above kilometer ase. Morning ami khan yate 6 para move kuri kena Sumo te ahishe koile Dimapur te 9, 10 te punchi toh rati te. Rest nakuri kena aro gari bia nahoi kena ekdam speed para ahishe koile hi ami khan ini 7, 8 te enika punchi. Hoilebi kitiaba gari tyre puncture hoi jabo, nohoile kunuba bimar hoi kena ena rest kuribo ena hoishe koile 10 or 10:30 ena punchi rati te. Iman dur ase. Hoi, ami khan ahile bi ami khan tu look kuribo dibole bi nahoi na. Alag jaga te tai ke sai ase koishe. Etu karne ami eku kobole napare hoile bi tai ke multiple times rape kurishe, torture kurishe. Etu tu plus kuribi de. Kanun te ki ase, ek bar rape kurile bi tai kiman sal jail khabole ase. Tai ke kiman bar rape kurishe, kiman bar torture kurishe. Etu tu jama kuribi. Aro tai ke gun loi kena threaten kura, etu tu kila ground para ahishe etu na, kot phale para, etu laga bi case alag hobo toh. Ena hoi kena ami khan bhabna toh hoile na, enika manu tu na dunia te nathaka hi bhal. Tai tu bishi bhal leader thakishe koi ase tu na. Enika mon te kala bukhi kena ekdum khatarnak kharos enika bukhi kena tai leader kuri thakishe. Bahar te tu bishi bhal manu nishina. Hai hai na. Manu khan sir sir koa time te bishi phutani kurina birai thakishe. Itya tu thu sala. Hopeless manu. moral weak na. Bishi khusa lage, bishi khusa lage, mon bhitor te bishi khusa lage. Osor te thakishe koile na, pura nokhon para hoile bhangi bhangi kena, taki taki bishi banai di kena. Etu ki hoishe koile, choto bacha ke enika torture kuri kena, tai ena hoishe na koi dibole mon ase de, kobo dibole mon. Hoile upai nai. Ami khan kanun opor te jump kuribole napare. Etu karne kanun te ki ase, etia tak bi tai khan aram para tai khan comfortable bohibole di ase toh. Jane, tai khan bishi dangor sap thakishe hola. Hoile bi kanun tu na andha ase de, andha kanun koi kena poila film ekta ulaishe, etu saishe. Andha kanun matlab sap hobi, dangor manu hobi, even prime minister, chief minister hoile bi, nohole garib manu na, aji aji hajira kuri kena kha manu hoile bi, eku najane. Etu kanun tu suku andha ase. Etu karne tai sita kun galti kuri ase, tate jai kena thik lagibo. Etu ke kam kuribo. Etu ke andha kanun koi toh. Andha, andha nohoi, andha khai na etu nohoi. Andha matlab blind. Tai tu suku bon kuri kena direct direct kon galti hoishe, etu tu sap ase toh, etu tu choto manu ase toh, enika differentiate na kuri kena thik thik kanun te ki ase etu kam kura logote koi ase toh. Etu karne na morom para etu choto bacha ke justice dibo lage koi kena moi request kuri ase, aro kun culprit ase etu khan tu accused khan logote ji hoile bi kanun te ki ase etu tu thik saza pabo lage koi kena moi etu apni khan logote koi ase. Moi iman din para huni huni aha time te moi bishi etu mon jokhom pai kena moi bishi aram pa nai. Etu karne etu aji ekta duita koishe, morom para kunuba thik ase bhabna kurishe koile morom para ami logote comments te likhi dibi, aro etu ama bi change kuri kena thakibole kobi, aro tai la didi na, Watimarn laga didi tu tai hat te tai baba para chari di kena aro tai shadi kuri kena jaishe koina kile etu saitan logote rakhi di kena jaishe, aro jai ase koile etu ami enika hoishe, tai khan logote enika rakhi di ase de, bhai khan nohoile didi khan, kokai khan logote, ama khan logote chari di ase de kobo lage. Aro ama baba khan, ami khan Eastern manu khan kun kun jai kena manu la ghor te thakibole di ase. Sal te ekbar tu visit kuribi na, bacha tu kinika thaki ase, bacha la condition kinika ase, bacha khushi para thaki ase na, mon dukh para thaki ase na, tai dukh para thaki ase na, tai kun logote bi eku kobole napare kena, ai ya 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 ya. Just imagine oh, ekbar bhabna kuri sabi tu kiman bi tai phui para hi thakishe. Etu manu bahar jai kena aha time te, ek din dui din alwa jai kena aha time te, tai nathaka time te tai ghor te aram para mon shanti para thaki na thakibo pare de. Hoile bi ketia etu manu ahi ase, ena ghor bungji bole ase, kali ahi ase, ena ketia kobo, tiger ahi bole nishina na, tai logote kamuri bole tiger aha nishina te kiman phui para rukhi kena thakibo na. Bhabna kuri sabi toh, etu karne mental bi effect hobo pare de. Bacha tu tai etia bishi trauma te thakibo. Tai nijor etu suicide kuribole bi try kuri ase, enika hunishe toh. Chance ase etu. Etu karne kun manu khan sai ase na, tai ke 1 minute bi nachari kena, tai ke bhal bhabna, bhal kotha para tai logote samjhai kena, tai bishi mon shanti hobole dibi, mon bishi aram pabole dibi. Etu hi nohoi kena etu alag jaga te bi same time te enika, effect te bi enika minor bacha ke assault kura na. Etu khan huni kena Nagaland tu, ai ya ya ya, Nagaland for Christ koa tu sorom lage. Alag laga country logote sorom lage de. Ki hoishe? Isor la kam kuribo chari kena, Isor la kotha ki koi ase, etu kam kuribole chari kena, ami khan toh rape hi rape, rape, rape case na, bishi khuchili kure. Tuta gahori khan bi season hi thake. Hoile manu khan hi over ase, extreme ase, beyond our expectation na. Kira bishi dangor ase hola. Enika khan tu na, etu public place te, bahar te aram para bera bole eku right nai. Etu karne tai khan logote thik para saza dibi de koi kena ami bi condemn kuri kena koi ase. Aji moi laga video yate para hi khatam kuri ase. Next video te log kuribo. Last tak sai dia karne bishi thank you. Bye bye.